Kebaktin Minggu GBKP njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Sanga kita tedis denga sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 62, siendeken kari ayat 1 ras 2. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erteken perbahanenNa si mehuli mbelin alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, siendeken ayat 1 ras 4. si pepayo liturgita peenemken kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata pekena-kena gerejana, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 376, siendeken ayat 1 ras 2. Berita kerna pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 92, siendeken ayat 1 ras 2. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Pustaka Si Badia padan si ndekah, Masmur 119, menaken ayat 57 seh ku 64. Enda iogeken kami secara tunggal i lebe-lebe enda nari, kam kari ngogesa i bas inganndu sekalak-sekalak, radu ras kita ngogesa kami erban sorana i jenda nari. Masmur 119, 57 seh 64, bagenda nina Tuhan. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam, sabar bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajari aku undang-undangNdu. Si barendam pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari radu ras kita ertoto, ope denga si dengkehken Kata Tuhan, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si kundul i Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur ku lebe-lebeNdu Tuhan, sebab gejap kami keleng ateNdu si tetap ngajari kami, ngarakken kami, maka seh bas jam enda Tuhan banci ka kami ngikuti kerna kebaktin kami gia melalui media sosial enda. Mekuah ateNdu Tuhan, ajarindu kami anak-anakNdu, amin ja pe kami tading, subuk i sektor 1, sektor 2, sektor 3, bage pe senina turang kami si tading i perpulungen Batu Gemuk. Sampati kami kerina Tuhan, ajari, sehken kataNdu ku pusuh peraten kami anak-anakNdu, gelah kami megegeh Tuhan, i bas ngalaken kerina perbeen doni enda, terlebih uga kami Tuhan harus ersikap gelah megegeh tendi kula daging kami, kiniteken kami, gelah alu bage Tuhan makana kai pe si terjadi, kami tetap ngejapken keleng ateNdu la pernah nirangken kami. Kentisik nari Tuhan ate kami ndekehken kataNdu, enda pe pindo kami gegeh man baNdu, ajari kami ngertikenca terlebih kemahenNdu si kote, pake Tuhan kerina ringring-ringring kula dagingna, gelah kataNdu ibelaskenna, buniken ia Tuhan, i pudi salibNdu, gelah salibNdu si arah lebe banci jadi pertenges, gelah alu bage tangkas idengkehken kami kataNdu kai sura-suraNdu sendah man kami anak-anakNdu sada persada. Waktu si kentisik enda Tuhan desken kami ku tanNdu, siarindu kami alu KesahNdu si Badia, gelah malem ate kami ngikuti kerna kebaktin kami enda. Arah AnakNdu Yesus Kristus endesken kami toto kami enda. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas Minggu tanggal 19 Juli 2020 enda, kita ercakap kerna Kata Tuhan si ibuat i bas Pustaka Si Badia Padan si Mbaru, e me 2 Petrus 1 menaken ayat 3 seh 8. 2 Petrus 1 menaken ayat 3 seh 8, iogeken kami i lebe-lebe enda nari. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincun daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku bas perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Si barenda pengogenta senina ras turang, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang si kelengi Tuhan, i ja pe kam tading, i bas minggu enda radu ras ka kita ngikuti kerna kebaktinta melalui media sosial enda. Tentuna labo lit ntah pe labo keri kal kai si isuraken Dibata man banta gia erbage-bage perbeben kegeluhen iderpaken doni enda man banta sada persada. Sendah kita ngerana kerna sada tema e me nggeluh ras erbuah. Nggeluh ras erbuah. Senina ras turang si kelengi Tuhan, Tuhan Yesus sendah atena ncidahken man banta model nggeluh anak-anak si tek man baNa. Contoh kegeluhen anak-anak Tuhan si tuhu-tuhu tek man Tuhan Yesus. Sendah ijelaskenNa tangkas man banta bahwa model ntah pe contoh nggeluh versi Tuhanta Yesus Kristus, e me adi nggeluh Ia melala buahna. Janah adi melala buahna, maka e jadi tanda kita enda ajar-ajar Tuhan Yesus. Alu ajar-ajar Tuhan Yesus, maka ermulia me Tuhan i bas kegeluhen si ibahan kita. Jadi lit telu bagin. Pertama lebe, kita mesti nggeluh erbuah. Labo asal nggeluh, tapi melala buah. Nina ndai pe bas invokasiota enggo sioge ndai. Melala buah, labo sitik, melala. E makana alu melala buah, maka teridah je kita ajar-ajar Tuhan Yesus. Adi bage maka ermulia Tuhan arah model kegeluhen si ibahan kita. Enda model contoh nggeluh anak-anak Tuhan, ntah pe ajar-ajar Tuhan Yesus. Enda senina ras turang, adi sioge terdauhen i bas invokasiota, Johanes 15 ayat 8, ntah pe ope si, maka je ituriken Tuhan Yesus anding-andingen uga adi lit sada batang anggur si la erbuah. Maka la banci lang ibahanna sada keputusen, bagin-bagin si la erbuah e ipangkas, itektek, janah iambekken ku api si gurla. Nah, alu bage maka si tading ndai nina bakal melala buahna. Senina ras turang si kelengi Tuhan, anding-andingen enda me seh man banta jadi kata pembuka i bas kebaktinta melalui media sosial enda. Enda me kata pembuka. Kata pembuka enda mbabai kita, makana si bengketi pe percakapenta kerna ayat berikutna, la banci lang enda ngelengkapi bahwa kita memang nggeluh ras erbuah. Senina ras turang si kelengi Tuhan. Pengogenta si peduaken ndai i bas Masmur 119, menaken ayat 57 seh ku 64. Je pemasmur nuriken kerna uga ia ertutus ate, uga ia erkeleng ate, uga ia tetap i bas dalan Tuhan, ngendesken kerina kegeluhenna. Gelah kai? Gelah ia nyaman selamat. Alu bage, adi selamat ia i bas kegeluhenna erdandanken ia arak-arak Tuhan, maka la banci lang senina ras turang idatkenna kegeluhen si tuhu-tuhu terpasu-pasu. Maka kai pe perdalanen kegeluhen, lanai erbahanca ia mbiar, lanai erbahanca ia ragu, lanai erbahanca ia bera-bera i bas ndalani kegeluhen. Enda model kegeluhen pemasmur si oge kita ndai. Alu bage, makana adi lit kenyamanen kegeluhen, maka adi sitarik ia terdauhen sue ras invokasiota, maka la banci lang setiap kegeluhen si nyaman, damai, ertutus ate, dem alu keleng ate, maka lit je tanda-tanda ajar-ajar Tuhan. La banci lang maka kerinana banci erdalan alu mehuli. La banci lang maka setiap jelma, adi bagi model kegeluhen pemasmur enda, mbabai ia nggeluh i bas keriahen si rehna bas Tuhan nari. Jamin pasti lit je buah-buah si man andalenna i bas kegeluhenna. Seterusna senina ras turang, i bas 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8 enda ndai lebih tegas. Lebih tegas ia, bahkan langkah demi langkah iturikenna je, uga harus lit persikapen, uga lit proses seh makana ujungna kal lit je keleng ate. Jadi proses, segala proses kai pe si terjadi i bas pengogenta ndai, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, ujungna mesti lit kekelengen. Biasana proses e ianggap salah sada hal si medanggel bahanna kita. Erbahansa kita resah, erbahansa kita adi iuji panas dingin, kira-kira bage di anak sekolah. Tapi ujian si idah kita bas proses si turiken 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8 enda ndai, banci saja ujian i bas kita berupaya melewati ancaman, gangguan, hambatan si lit bas doni enda. Banci angga ancaman i bas ekonomi, banci ancaman i bas kesehatan, lit ka i bas usaha si gundari sangat-sangat terpuruk. Banci saja pengajuk doni enda erbahansa kita salah atau pe mesui siakap. Tapi banci saja gara-gara kita erpemeteh siakap e jalan yang terbaik, ternyata kita iuji ernandanken pemeteh. Banci saja kerna dahin, banci saja kerna anak, banci saja kerna ndehara, banci saja kerna perbulangen. Kerina enda proses-proses si harus ilewati, nina ndai Petrus. Banci sidalani e kerina adi sirakutken ia sada bagin ras bagin si debanna, i ujungna e kal lit kekelengen. Proses harus idalani. Alu bage makana la banci nari kita menganggap tidak boleh proses terjadi kepada kita, la banci. Sebab Tuhan Yesus enggo ngatakensa bahwa kerina e mesti idalani. Erbahansa erbuah harus ada proses. Erbahansa kita nggeluh penuh dengan tantangan. Alu bage enggo irakut jadi sada bagin kegeluhen si la banci nari lepas bas kita sebagai anak-anak Tuhan. Senina ras turang si kelengi Tuhan, ndai ituriken je kerna erbuah. Nah, adi nai sungkun kerna erbuah, berarti lit musimna. Oke. Lit musim erbuah, lit ka musim la erbuah. Tapi buah si ituriken Tuhan Yesus i jenda e me buah-buah kekelengen. Buah-buah anak-anak Tuhan si tuhu-tuhu dem alu keleng ate. I ja ioge kita banci inenndu i bas Galatia. Je iturikenna kai-kai buktina anak-anak Tuhan si tuhu-tuhu erbuah, tuhu-tuhu lit bas ia pengajuk Kesah Si Badia. Nah, makana senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas si e me lit hal-hal si harus irawat gelahna kita erbuah. Lit hal-hal si harus ipakeken kita, desken pemasmur ndai, lit je ketenengen, kenyamanan, tutus ate, intim ras Tuhan, erbahanca makana buah e tuhu-tuhu tidak pernah berhenti musimnya. Tidak ada musim, erbuah terus-menerus. Uga erbahanca senina ras turang, maka la banci lang, adi suan-suanen harus tama pupukna, irawat uratna, ipelihara batangna, bahkan ipangkas ka bulungna e gelahna tuhu-tuhu meramis buahna. Alu bage, kai si terjadi? Maka buahna pasti melala. Jadi adi melala buahna, jamin enggo jadi berkat ntah pasu-pasu man kalak si deban. Tunggu dulu, lit nge melala buahna tapi nanamna macem. Adi macem buahna man kai? Jadi uga ia mesti kin ntebu buahna. Tanpa musim meramis buahna, ntebu nanamna, e me artina sendah ituntut arah kita nari, gelah kita tuhu-tuhu erbuah tanpa lit musimna. Alu bage makana aminna kai pe si terjadi, la lit alang abatna nari man banta, kita mesti ncidahken buah kekelengen man kerinana. Lanai lit halang-halangen, halangen si ianggap sebagai ujian. Adi lulus ujian nge makana naik kelas. Adi labo lulus ujian, labo naik kelas. Ujian kai pe gelarna, baik ujian melalui online lah, ujian melalui tatap muka atau si debanna, tetap namanya ujian. Gelah naik kelas. Bahkan bagi si teh gundari, kalak meja hijau pe ujian melalui media sosial, tapi e pe ujian nge gelarna, gia nanamna berbeda dengan tatap muka. Senina ras turang si kelengi Tuhan. I bas minggu enda ielaken man banta kerna Minggu Njayo GBKP 79 tahun. Enda ngingetken kita, uga kita situhuna ibereken kenyamanan nggeluh raduken pengarak-ngarak gereja GBKP man kerina ngawanna i japa pe. Senang tidak senang, kerina kita enggo ngejapken pemere GBKP enda. Setuju tidak setuju, pasti sada persada kita enggo ngejapken uga GBKP enda ngarak-ngarak kita. Nah, umurna 79 tahun, njayo. Njayo artinya mandiri, hidup tanpa bergantung kepada orang lain. E makana i bas 79 tahun enda, cuba dage sisungkun man banta, payo nge kita ngejapken bahwa kita pe menganggap GBKP enda terpasu-pasu 79 tahun, kita pe lit i je. Adi lit kita je, maka la banci lang senina ras turang, kita pe mesti ncidahken buahta, buah kekelengenta nandangi gerejanta. Alu cara kai? Masing-masing kita. Lanai lit alasenta ngatakenca, "Aku kan masih muda. Jadi kalau muda ya nggak bisa apa-apa. Aku erdahin ka enda, ugalah ka ndue, lanai sempat. Ih, kami enggo kap Saitun enda. Lanai kap sempat kami ngarak-ngarak kerna gerejanta." Senina ras turang si kelengi Tuhan, e labo sada gangguan hambaten man banta. E status si la banci ilewati ise pe. Adi nguda ia, tenagana lit, waktuna lit, senna la lit. Adi erdahin ia, senna lit, gegehna lit, tapi waktuna la lit. Adi enggo metua ia, gegehna la lit, senna la lit, tapi waktuna melala. Ayo, kerina kita, si lit waktuta, si lit gegehta, si lit senta, ayo kita membela gerejanta. Gelah alu bage, lanai kita ragu ngatakenca maka amin kita njayo pe, tapi kita tetap sehat mejuah-juah, janah gerejanta pe tuhu-tuhu banci nggeluhken geluhna gia COVID-19 tetap erdalan, langa denga ngadi, la jadi ancaman man banta. Senina ras turang si kelengi Tuhan, bagenda me sendah artina kita nggeluh ras erbuah. Gelahna alu bage, makana paguh kinitekenta, nyaman kita nggeluh, nggit kita iajari ras siupayaken uga membela kerna gerejanta, maka la banci lang kita me anak-anak Tuhan, kita me ajar-ajar Tuhan Yesus si ncidahken buah kekelengenta amin japa pe kita tading. Banci man keluargata, man anak kemputa, man kerina keluarganta, ras man kerina senina turangta si deban. Harus ncidahken buah kekelengen si la ermusim-musim. Alu bage seh kata enda man banta senina turang, mera-mera Tuhan tetap nampati kita, mereken kita kegeluhen si mbaru, ras meriah rusur siakap rembak ras Tuhan, amin kai pe si terjadi. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, enggo endesken kami kataNdu Tuhan, enggo idengkehken kami. Kami enggo ngadi ngerana kerna kataNdu, tapi tek kami Kesah Si BadiaNdu banci Tuhan nerusken kerna kata enda man kerina kami anak-anakNdu. Seh ku pusuh peraten kami sada persada, nggeluh erbuah meramis ia Tuhan jadi kekelengen man kerinana, gelah alu bage maka enggo seh kata enda, Kam Tuhan si masu-masusa. Janah jadiken kami anak-anak si tetap ertedeh ate kerna kataNdu, amin kai pe si jadi perayaken ras jadi perbeben kegeluhen kami. Endam Tuhan, pengataken bujur kami desken kami bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas pengakun kiniteken. Mari agena radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idul sora nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipan ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Seh kita ku bas ngendesken pengataken bujurta man Tuhan, si jadi palas man banta guna nehken persembahenta e me, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung kita ersikap nehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, siendeken kari ayat 1 saja. Mari radu ras kita ertoto, notoken kerna persembahenta ras sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas kerina pemereNdu, penampatNdu ras pasu-pasuNdu man kami anak-anakNdu. Amin i japa pe kami tading Tuhan, inget kami rusur kerna keleng ateNdu, si mbabai kami mejuah-juah raduken kerina anak jabu kami. I bas wari enda Tuhan, meriah ukur kami, bereNdu denga waktu, kesempaten lako ndengkehken kataNdu janah ngikuti kebaktin kami, gia ilakoken melalui media sosial enda. Bagem Tuhan, i bas kami erpala-pala ngelitken kerna kebaktin enda pe, ipuji kami gelarNdu Tuhan, ajari kami anak-anakNdu, subuk kerina si muat bagin i bas kebaktin enda. Seh mataNdu natapsa Tuhan anak-anakNdu si ergiah-giah, tetap erbahan persikapen kerna kebaktin i gerejaNdu. Pasu-pasuNdu ia kerina Tuhan, bahan maka i bas kengudanda Tuhan tetap keleng ateNdu si niari ia, ajari ia khususna Tuhan i bas pendahinna, persekolahenna, khusus terkhusus ka Tuhan i bas pertemanenna. Ajari ia Tuhan, gelah alu bage makana kai pe si ibereken dahin gerejaNdu man bana, lanai ia nilah i bas dahin e, tapi tetap ia bersemangat guna kami kerinana. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami kerna serayanNdu i japa pe tading. AjariNdu kami Tuhan, pasu-pasuNdu, bere kami kesehatan kula daging pertendin kami, gelah katawari paksa pe pagi Tuhan dahin si bakal ikerjaken kami, lanai lit alangen kami guna ndahikenca. Raduken kerina anak jabu kami Tuhan. Kam Tuhan si masu-masusa, bere kesehaten, buaten kami lit, dahin kami, bage pe kerina perbeben kegeluhen kami, endesken kami ku tanNdu. Pelikasi Tuhan, gelah malem ate kami, nggeluh kami i bas teruh keleng ateNdu. Bage pe Tuhan, adi lit sinaturang kami i bas kesehaten si kurang, baik i rumah sakit ntah pe i rumah, Kam Tuhan si mbereken tambar man bana, bahan ia mejuah-juah, pasu-pasu kerina si ngerawatsa, para medis pe, gelah alu bage sada masa pagi Tuhan banci ka ras kami ermeriah ukur i bas keleng ateNdu ngikuti kerna kebaktinNdu. Bage pe Tuhan, kerina kami anak-anakNdu, i bas sektor-sektor kami, Kam Tuhan si ngajarisa, khususna Tuhan kerna dahin-dahin perbeben kegeluhen i bas suasana Covid-19 enda. Enda pe endesken kami ku tanNdu Tuhan, Kam si ngaturkenca, pedauh kerina bat kelesa arah kami Tuhan, salihken kerina ndele ate jadi pasu-pasu, bahan anak-anakNdu tetap ermeriah ukur amin kai pe si terjadi. Pedauh kerina Tuhan, kai si atena ngolangi kerna sura-sura kami, terlebih kerina anak-anakNdu tetap erkiniteken man baNdu, ipindo kami Tuhan gegeh bas Kam nari, i bas keleng ateNdu pindo kami gelah ndauh kerina percuban-percuban, salihken e jadi keriahen man kami sada persada. Bagem Tuhan, enggo ka ipepulung kami kerna persembahan pengataken bujur kami i rumah kami sekalak-sekalak. I bas paksana kari Tuhan ipepulung kami guna pembarken beritaNdu si meriah, bage pe si endesken kami ku tanNdu, ipindo kami pasu-pasuNdu Tuhan, gelah alokenndu jadi persembahan si merim ku adep-adepenNdu. Enda me harapen toto kami Tuhan, sempurnakenndu ibadah ras toto kami, sebab belun Kam mere sang kami mindo. Arah AnakNdu Yesus Kristus endesken kami toto kami enda. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna nantang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 296, siendeken kari ayat 1 ras 2. radu ras kita ertoto, melasken toto si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, solah peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alai min salah kami, bagi ngialeken kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo sialoken ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kita ringring-ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kita ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.